Dwi newydd fod yn siarad efo Sean wan, oedd yn hapus ofnadwy hefo'r results heddiw. Dwi'n siŵr bod chdi'n gytuno wyt? Mae'r ogau gyd, da ni bwysyn an, because un off y cae, mae'r committee, mae'r bod, mae pawb wedi gweithio'n galad i wneud siŵr da ni gael y leisians eto blwyddyn yma. A dwi'n meddwl mae hynna'n achievement i hun i'r clwb, heb sôn am ni yn mynd i gael ei promotio. Felly, mae'r bod, felly dyn ni'n y job off y cae, so oedd yn lawr i ni i wneud siŵr da ni'n y job ar y cae, which heddiw yma, da ni wedi troi fyny yma, tîm ar bapur, maen nhw'n tîm da, ond mae safle lle maen nhw'n y lig, dyma justify pa fynt o'r dda ydyn nhw, dyn nhw'n just wedi gael y results, ond da ni'n dod yma clean sheet, 4 gol da, ac pan mae'n dweud y ffwtbol, mae wedi bod yn good professional job gan ni heddiw, cos pan mae'n rhaid i ni diffendio, nath ni diffendio dda, wedyn o rhaid ni'n just chwarae yn y lle iawn achos oedd y cae yn gret, a wedyn, fath ni'n dweud, mae'r gols sticr o'r gêm yn edrych achos da ni'n sgor y gols da. Ia, faint o bwys ydy o'i rhwgia, Neth, bod chi'n gwybod dwi'n, mae'r leisians gyda ni, os da ni'n curo gyngraid, da ni fyny yn y top tier yna. Be mae hynna feddwl? Wel, mae'n bwys achos, 2 blwyddyn yn ôl, gathon ni'r decision a wedyn o'r rhwgia gyd. Oedd o'n tîm o da achos oedden ni fanna yn mynd i curo'r lig yn gwybod da ni'n gam di fyny. Felly, trauma da ni'n gwybod da ni'n gam di fyny. Felly, oedd na dipyn bach o pwysau heddiw i ni siwr da ni'n curo'r gêm achos efo faint o pwyntiau gyda Holywell a Denby i catch ni fyny, maen nhw'n gallu dal ni fyny, felly yr un peth ni gorfod i curo'r gêm a ni. Yn dechrau o heddiw, which dwi'n meddwl heddiw oedd yr gêm mwyaf tuff allan o'r rynin gan ni wan. Dim diffydd farch i'r rest o'r tîm ma, ond fath o'n i'n dweud, nath nhw gen 2 Llandudno yn y Welsh Cup, maen nhw'n tîm da, ond bwrs mawr i'r ogio yn gwybod mae'r job di wneud off o'r cae, ond gan ni ddigon yn y change room yma, dim just yr starting 11 y squad i gyd i gael ni dros y lluniau lla diwedd tymor. Oeddech chdi'n teimlo bod hyn yn tîm gystal ydyn nhw, oeddech chdi'n teimlo bod y gol gyntaf yn bwysig yn y gael hyddo? Oedd fi, ond oedden ni'n gwybod oedden ni'n disgwyl y gol gyntaf, achos nath ni troi fyny, dim ots sut oedd y cae, oedden ni eisiau chwarae anyway, cos da ni eisiau just gael y gêm trosodd, oedden ni'n siŵr da ni yn mynd i fyny. Ac oedden ni'n gwybod chwarae yn y llefydd iawn, 10 munud chwarae traw'r gyntaf, just troi'n y drosodd, achos dyma cae gret i chwarae ffwtbol yn y llefydd anghywir, canol cae ac yn defence, oedden ni'n just gorau troi nhw, ac pan gennych chi pobl fatha Brisi, Darren Thomas, Efo a Brookwell yn y front 4. Mae ddigon yn ei damage i ryw tîm yn y lig yma. Dim just yn y lig yma, ond yn y Welsh Prem blwyddyn nesaf hefyd, felly oedd, fath o'n i'n dweud, massive game iddiw, ac da ni mor falch, da ni wedi cael y 3 pwynt a clean sheet hefyd. Na dipyn o'r cofi am i maes o heddiw, doedd? Oedd, tos am, fedra ni'n deim gymaint o ddiolch iddyn nhw, achos maen nhw'n troi fyny dim ots pa tywydd, pa gêm, Penrhyn Coch y we, neu tîm fatha Porthmadog lawr y lôn, maen nhw'n troi fyny yn niferoedd bob tro. Ac mae'n just yn chwarae yn yr ofal neu chwarae i ffwrdd, mae'r support yna, so mae'n just yn gwneud dipyn bach mwy o motivation boost iddo chi'n gweld gymaint o pobl wedi troi fyny i cefnogi ni. A mynd am lot iddyn ni, ac dim gobeithio, dwi'n gwybod gawn ni yr un support am y 3 gêm arall gan ni ar ôl. Dwi fynd yn eisiau mynd i fyny eto, i chdi fel captain y clwb, ond ddim jyst yna, i chdi fel hogyn o Gaernarfon, di bod yn ballboy ni dros y fynyddoedd, a ti di sticio efo ni. Dwi'n gwybod bod chdi wedi cael chance i fynd mwy na un cyfle i gadael y clwb, ond ti wedi sticio efo ni mwyn mynd â ni i fyny. Mae'n ti'n edrych ymlaen, be wnaeth o feddwl i chdi o sawn i fyny? Bob dim, achos oedd chi'n deud yna, nes i tyfu fyny'n gwarchad Caernarfon chwarae yn y Welsh Prem, dwi'n gwybod, 7-8 oed o'n i pan ni'n ballboy, ac dwi'n gwybod eisiau ymlaen i chwarae Everton a falle, ac ond i fy nad y gyno o'n i jyst eisiau chwarae rofal un dydd, ac yn gwybod beth nath ddigwydd i Caernarfon off y cae, di gorfod dropio'r leagues a falle, mae'n just yn teimlad really da i dim di fyny'r leagues efo Caernarfon, a wedyn da ni 2 gêm i ffwrdd rwan o lle mae Caernarfon i fod, felly dwi'n proud o leidio'r tîm blwyddyn yma, ac fath ydych chi, gan ni 3 gêm rôl, da ni'n mynd am y 3 win, dim ots be, felly fydd roll on cael sos nesaf wan i ni gael 3 pwynt arall. Fydd hi'n gêm tuff, fydd hi'n cael beth debyg i heddiw, ac efo'r support gawn ni eto lawr hwnna, dwi'n gwybod gawn ni
Gan ni ddigon i curo'r gem. Gret. Diolch i ti neitha. Diolch o bobl. Thank you.